morom pra last tak etu video tu sai dibi de. Family member khan ke sob ke bishi thanks ase. Moi ekta plain manu hoile bi Naga manu khan moi ke sob morom kurina eman blessing dikena etia la time te, etia la time te bi etia apni khan sabi. Rati te 3 baji kena 28 minute, 3:28 minute hoi jaise. Moi yate Dimapur pra, moi ek mahina poila pra announcement kuri dise ki Dimapur pra moi Dheng pra, Patkai pra, Dheng pra berai kena moi Mon Tizit tak jai kena moi bemar manu khan ke free pra sabo. Moi sob video, every video moi la Instagram te hobi, YouTube te hobi, moi update kuri thakise. Mohan ke dikhise koile, mohan ke rokhai dibi. Rokhai kena kobi, "Bhai, moi la dukh pa ase moi. Moi ke sai dibi." Moi itu tak mention kuri na thakise. Inika time te moi nathaka time te Max Naga ahi kena moi la clinic te iman bia pra moi ke insult kurise, iman bia pra moi ke threat kurise. Moi la khan pra iman certificate dise. Basing on which? Apni khan ki laga base kuri kena etu dibo parise? Isor laga nam pra guilty kam na kurile bhal. Tai laga criteria ekta ase. Khan, takhan etu method of Ayurveda science. Ayurveda te manu khan kun hoile bi, moi ekta professional therapist ase, moi Ayurveda, traditional Ayurveda treatment, massage, etu khan moi manu ke hikabo pare. I can, moi employee khan lobo pare. Tahan ke moi training dibole pare ase. Moi lote sapa sapi certificate tate lagai kena rakhise, lukai kena nohoi. Kunba la church gate banai dise, donate kuri dise, tahan pra khushi pra ekta thanks dia la certificate etu la upor te bi enika banai dise. Are apni diploma lage, diploma tate likhi kena thakise. Diploma in Ayurveda, diploma in herbology, diploma in pharmacology, diploma in BSS. Tai etu zoom kuri kena public khan ke na dikhai kena moi la pura borbad kuri dise. Dheng pura berai kena iman dur dur jai kena rasta rasta te manu Dheng gorom hoi kena pura khun khun jama hoi jaise. Moi charjon staff loi jaise, takhan ke moi monthly bi diye. Eku nohoi, last time moi ekjon ke loi jaise, etu bar charjon ke, pachjon ke loi jabo, to aru 10ta manu bishi sabo parbo koi kena. Enika rasta rasta te manu khan, "Hey, je aise, mohan la gao bikha, moi ke ete sai dibi, moi ke komor sai dibi, moi ke Dheng sai dibi." Iman jor jor pra prarthana kurina mohan ke blessing mangi thakise. Apni? Ha? Dheng bikhai thakise? Hoi, thik. Bhal para sai dise nai? Etia to aram paise. Aram paise? Hoi. Bole ekbare saise, etu para aram to bhal para napabo, but hoile bi prarthana to yad kori thakibo. Kene aram ase nai? Bishi aram hoise. Thik ase, thik ase. Thank you so much. Enika hoi kena date 4 te mohan Okha par kurina ekta Doyang bridge napuncha age te ekta bosti te rati. Punchi kena mohan bahar te jungle la side te rukhi thakise. Tate la ama usor chutu mutu ghor ekta manu ahi kena, "Hey bhai, apni khan ke mohan YouTube te sai ase, ahibi, eki logote nimok bhat hoile bi eki logote khabo." Kinika hoile bi tai khan sukai kena rakha mangso tu banai kena mohan eki logote khai kena. Tate he bemar manu ekta duita tahan la ghor la sai kena manu khan mohan ke bishi khushi hoi kena appreciate kurina morning nahoa age te rati te he video tu pai jaise Max Naga Vlog la. Video tu sai kena iman mon dukh pra moi kiman Isor la blessing pai thakise, kiman gao te tagot thakise, etu khan sob muri jaise. Max Naga pra etu, tu la video misa misi kotha khan tai tate dhali dise. Church khan logote kobole mon ase, apuni khan pra iman certificate dise, basing on which? Apuni khan ki laga base kuri kena etu dibo parise? Isor laga nam pra guilty kam na kurile bhal. Tai laga church ke involve kuri dise, church khan kile tai ke appreciation certificate dise, tai ke thanks kile dise. Are apni manu ase, moi bi manu ase, eko nohoi, apni kala manu ke dikhibo na pare, plain manu ke dikhibo na pare. Kobi na moi ke ahi kena kobi na. Enika social media te moi la staff khan hobi, moi la manu khan hobi, enika moi ke koa tu bhal nohoi tu na. Apni para iman tak korise, apni journalist nohoi, apni eku right nai kobole laga. Moi nathaka time te apni khan pura planning banai kena aise. Are bhai, moi apni khan ke eku digdar dia nai, apni logote moi eku dushmani nai. Aji tak moi khan phone te kotha tak bi kuria nai. Apni kun kun la kotha huni kena apni enika ahise? Acha, apni la YouTube channel ase, apni ke public khan support kore, apni khan ke public khan morom kuri na apni ke subscribe kuri na ase. Apni la subscriber uthi kena ase. Etu para apni dusra manu la jindagi borbad kuribole kam nai do. Apni kunba manu dikhe, plain manu dikhe, kala manu dikhe, dukhiya manu dikhe, taike apni la theng niche te rakhibole try kore. Eku nohoi to, moi ke kobi na. Apni la theng bi dhulai dibo, dada, eku nohoi, apni moi para senior ase, dada ase, moi apni la theng dhulai dibo. Eku nohoi. Etu moi la eku na jai. Moi sob la eneka rasta te beraile bi bimar manu, ghao thaka manu, kun bi nachue, etu tak bi moi chui kena takhan ke moi bemar tu sai diye. Moi ghin nokore. Kile moi niche para uthia la manu ase. Beshi struggle kurina, beshi mehnat kurina moi etu line te aise. Moi ke Nagaland para ki dise? Kobi kunba kiba dise? Na moi ke MLA hobi, minister hobi, na government hobi, moi tai khan ke support mangise aji tak? Moi eku mangya nai apni khan logote. Moi apni khan ke eku biya bi kura nai, moi ketia bi threaten bi kura nai, moi ketia bi eku bi eneka koa nai. Max Naga sabi na, jai kena aji moi pastor ke tak bi chare na tai. Are moi alag alag church te jai thakise, moi baptism dibi, moi ke baptism dibi, moi 2 sal enika polai dora dori kuri thakise. Sob church te jai thakise. Are Angami church te jai, Angami khan, Angami nabuje, hoile bi moi church miss nokore, church te jai thake. Chakhesang church te jai, Chakhesang nabuje, hoile bi moi tate jai thake. Kiba ekta church la program hoise, kineka kurina etu church manu khan ke khushi kuribo na, etu la bhabna dimag te thake moi la. Apni khan sabi, moi la video te jai kena sabi. Tuensang Pastor EM tu ke hudibi, Longleng te hudibi, Mon te hudibi, Tizit te hudibi, are Kiphire te hudibi, Zunheboto te hudibi, etu khan te hudibi. Manu khan kobo to. Moi kuntu medical treatment moi camp kurise, free kurise, etu moi free kurina moi announcement kuri de moi la YouTube te. Etu free ase de. Aru moi la clinic te to moi free ase koina moi ketia bi koa nai to. Moi la clinic te to moi bi cholai to, moi bhat khai to. Aji moi la pastor ke moi YouTube te enika dikhi kena tai jabardasti enika news lua tu, ayale, tai news reporter bi nohoi, tai journalist la kagoj bi nai, tai sob manu para huni ase. Aji tak tai la bhal kam. Are bhai, apni Naga manu ase, thik ase, moi plain manu ase, moi 10ta manu ke enika modot kuri ase. Apni ke Isor para talent dise, apni ke Isor para blessing dise, jai kena kunba la modot kuri dibi na. Iman dukh manu railway station te, apni la nijor la Naga manu bi ase kunba kunba. Khabole nathakya, thakibole nathakya, takhan ke promote kuribi na jai kena. Takhan ke jai kena dekhai dibi ki etu manu 2 din pura bhat kha nai. Etu manu ke ekbar bhat khilai dibi. Ekta video hoile bi kuri dibi na. Are kunba auto driver ase, tai auto cholabole napare, dukh pai kena ase. "Ei, etu auto driver te ahibi dei," kobi na. Ekta enika bhal kam life te, 10ta biya kam, moi bi past life te moi la biya kam thakise. Etu para moi etu life te moi bhal kam kuri kena etu khan ke moi thik kuri ase. Are bhai, moi apni ke eku mange nai, moi apni logote eku dushmani nai, moi apni ke jana bi najane. Etu chari na apni ke sai kena kiman YouTuber khan jaga jaga te misa misi la video khan dhali dise moi la. Misa misi bodnam kuri dise. Kunba Semi Vlog ko ase, chuku te mithatel hale. Chuku te mithatel, kunba manu etu huni kena jodi mithatel chuku te hali diye, chuku biya hoi jabo. Are bhai, chuku te halia la to etu medicated ghee thake, moisturize kore. Cataract karne, retina karne, blurriness karne, manu kunba jodi minus plus thake, chashma lagai kena thake, etu ke medicated ghee, etu treatment la toh Netra Tarpan koi, ya Akshi Tarpana koi. Etu khan Ayurveda la science ase. Apni Ayurvedic la meaning e najane, therapy la meaning e najane. Therapy ki ase? Panchakarma ki ase? Nine chakra, nine planet, seven chakra, five element, three dosha. Etu khan la system jane apni? System of Ayurveda jane apni? Are Ayurveda plantation moi kuntu hikai? Moi pata khan eneka kuribi, eneka kuribi. Etu laga license moi lote herbology and pharmacology ase. Medicine moi banai kena bikabole bi pare. Moi nabikai medicine, aji tak kunke khabole dia nai medicine. Kunke moi operation kore nai, kunke moi katia nai. Are moi massage kore, moi diploma ase tate bhal para sai lobi. Diploma sapa sapi likhi na ase, diploma in Ayurveda and massage. Diploma in disease and diagnosis, disease and diagnosis. Manu ke kotha kurina, tai la bemar bujibo, bemar buji kena itu la hisab te itu itu treatment hobo de. Etia apni la video sai kena moi la clinic te manu khan ahi kena, "Eh, bhal nohoile to nohobo de." Are moi Isor nohoi to. Bhal nohoile moi poisa nadibo, return lagibo. Moi Isor nohoi to, moi manu ase. Are moi itu kuribole pare ase, moi itu kore ase, itu la moi lote kagos ase. Moi Isor nohoi to commitment dibole. Chuttu muttu moi mamuli manu ase to. But moi right ase, moi treatment kuribole pare itu, moi itu treatment to kure de. Moi kitia bi commitment na diye. Jodi moi commitment diye to kidney stone ya gall bladder de. Hoi, najaile moi itu refund kure de. Moi lote sob Google Pay te, moi la screenshot ase, moi la CCTV camera te ase, record. Upor para semi block. Are bhai, apni ke to moi salute kore yaar. Ete sabi apni khan. Are ekta time thakise, "Miss you bro, miss you too." Acha, tai tate tai la video te mention kurina thakise ki tai enika te jai ase. Tai 2022, 25 February te tai mohan la clinic te first te tai. Hello guys, welcome back to my channel. So apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Aji la vlog tu unplanned vlog ekta hobole ase. Etu video la caption ke apni khan dikha nishina, "A piece of heaven on earth" na. To etu ki karne moi na caption di. Soyuma te ahisile. Etu bi moi la friend, tai la friend tu, tai laga friend laga didi tu moi la friend 15 years poila thakise. Tai la friend tu moi la friend thakise sobse poila Goa te. Tai pra suggestion kurise jail te jabi. To tai ahise. Tai naha age te moi 1 sal Soyuma te cholai loise clinic. Etu time te tai 2000 subscriber thakise. Moi tai ke koise, "Bhai, toi la YouTube channel ase, manu khan ke modot kuribi. Etu YouTube channel tu loi kena manu khan ke modot kuribi, manu khan ke bemar tu kinika thik kore ghor te, etu medicine tu hikabi. Manu khan punchibo napare, ahibo napare, takhan ke etu hikabi." Moi matia nai to patient khan ke. To tai la YouTube channel use kuri kena manu khan ke hodai live, every Sunday moikhan live jai thakise YouTube te, sai lobi bhal para. Hodai moikhan YouTube te live jai thakise. YouTube te live jai kena manu khan ke moikhan hikai, dawai tu itu ase, itu dawai kurile eneka hobo, theng bikhaile itu dawai eneka banabo, matha bikhaile eneka kuribo, takhan la question la sob answer di thakise. But aste aste tai la subscriber bari thakise. Subscriber baria piche te tai la enika phutani hoi jaise ki message tak moi taike begging kuribo lage. Tai phutani hoi jaise, taike poisa lage. Poisa nadile tai video nabanabo. Poisa nadile tai video nabanabo. Thik ase, no problem. Moi taike, tai first banabo koise, to moi taike 5000 dise. Video kile banabo koise, moi ki bhai, morom pra manu khan mohan live naja hoi jaise YouTube te. To aru medicinal plant khan aru YouTube te mohan nahibo de, etu koi dibi koi na taike moi poisa disile. 5000. Tala Google Pay te sai lobi. Tala Google Pay te khali moi la number maribi, 9158388946 dikhi jabo. Tate message te bi sai lobi apni khan. Moikhan iman close thakise. Enika hoi kena tai etia video banaise ki tai moi pra chari kena jaise. Acha, chari kena jaise koile etu ki ase? 2023 te tai aise. Army training te jai kena ahise. Ahi kena moikhan iman khushi pra hello, hi, sati, bondhu moikhan thakise. Etu piche te moikhan message khan thakise. WhatsApp te communication thakise. Moikhan personally kotha kore, "Hello brother, hello brother," sundor. Are bhai, utu time te jodi tai moi ke biya pai kena jai jaise, to aru moi ke eneka message kuribo, aru moi ke log kuribole eneka photo lobo? Apni khan kobi. Truth tu ete hosa ase. Manu ekjon ke bodnam kore, moi jani ase, Semi Vlog aru moikhan to bishi close friend ase. But hoile bi tai la piche te kun kore ase, itu moi janibole mon aru public khan itu kobole mon. Are aji la din te sob manu jani ase, social media ase. Tai ekta government servant ase. Tai ekta government servant ase. Tai ekta military army ase. First illegal things. Tai military hua karne tai social media use kuribo napare poisa kamabo nimite. Just for people safety, manu khan la safety karne tai eneka eneka kiba kibi hikabo pare. But monetize kuribole, poisa kamabole nimite itu kuribo napare. Khali olop poisa pabo nimite Max Naga, Semi Vlog, aru kiman YouTuber khan ase, moi la video khan banai kena ase. Morom pra, itu to ekdom wrong, aru apni khan la support lagi ase. Moi utu date 4 night pra moi itia tak rati te ghuma nai. Moi itu Wokha Doyang, Doyang bridge, ita tate bi rat bhar moi ghuma nai. Din bhar Theng pra berai kena Mokokchung punchibo thakise. Punchibo dia nai, moi ke video aro ekta ahi jaise, aro ekta ahi jaise, aro ekta ahi jaise, temptation bishi pai jaise. Last te moi manu khan ke koise, "Naparibo de, moi nijor." To itu Mokokchung road thakise, Mokokchung punchibole thakise, but hoile bi temptation bishi ahi jaise. Aru brother Semi aru itu Max Naga Vlog, tai duijon pra eneka moi ke bishi biya pra, moi diploma nai koi kena moi ke eneka expose kora tu bishi biya lagise. Etu pra aji pra kiman bi treatment khan kunba manu bimar hoile to Semi Vlog aru Max Naga Vlog tai logote jai kena treatment lobi de. To moi yate pra free pra treatment kurina moi Mon Tizit tak jabole thakise. But etia moi rasta ghurai loi ase. To dura wapas jai ase. Dimapur te clarified kuribo. Aru morom baji to aji pra next time to morom baji to nakurile bhal. Itu moi hiki loise Nagaland pra. Thank you. Ke mon kena Isor ke moi maaf mangise, naparibo de. Naparibo moi, moi naparibo moi koi kena moi tahan ke clarification dibo nimite moi Dimapur te return ahi jaise. Itu khali itu misa misi laga YouTube video karne Semi Vlog, Max Naga aru itu Tanglem Konyak, itu khan khali 2 taka pabo nimite manu khan la jindagi borbad kuri dise. Takhan 2 taka pabo nimite jindagi borbad kurise. Jodi moi kiba ekta hoi jai, to responsible to Semi Vlog, Tinglem Konyak aru Max Naga Vlog he responsible thakibo de. Kile moi rasta te jabole napare jaise, moi etia bhoi pra. Moi public te jabo napara hoi jaise, moi bhoi pra. Moi Nagaland te iman manu khan karne kam kurina, moi return gift tu itu paise. Ghor pra bahar ulabo napare. Manu ke jai kena moi bemar sabo napare. Manu Mokokchung te thousand, thousand comment thakise, Mokokchung te bemar manu thakise, VK village te bemar manu thakise. Tuensang te thakise bemar manu, Tizit te thakise, Mon te thakise, iphale uphale sob te patient khan moi karne rukhi thakise ki je ahibo de, moikhan log kuribo. But itu khan pra, apni la Konyak manu pra he. Moi last time bi moi 2 sal poila moi Mon tok jaise. Moi ke Konyak manu nijor la khabole nathakile moi ke bhal pra khilaise, moi ke morom kurise. Moi enika Konyak manu, Semi nisna Konyak manu aru Tinglem Konyak nisna manu moi dikhia nai. Khali etu Max Naga, tai pra milai kena eneka kura tu. Takhan duijon la galti pra iman bemar manu khan ke moi free pra sai kena jai. Every day la moi update di thakise ki moi ete punchi ase, ete punchi ase. Chibisa pra Chishama Road. Aro bishi biya pra baris giri ase. Aro pura bhitor te, bahar te sob bhiji dise. But hoile bi upai nai, apni khan ready thakibi, bimar sabole ahi ase apni khan la. Prarthana kori thakibi, moikhan bimar nahobole nide. Thank you. Moi ke rokhai dibi de rasta te. Rokhai kena moi ke kobi, moi bimar ase, moi ke sai dibi. Moi free pra sai ase. Moi update kuri ase to social media te, moi free pra sai ase koina. Free pra sai ase to manu theng pra berai kena iman dur jai thakise apni khan ke sabole nimite. Are moi aji apni karne kuri ase. Aha kali apni moi karne kuribo. Semi koi ase, 4,50,000 loi loise, ei, to loise. Are bera ghor thakise, iman chutu. Oh, sorry, guys, etu ghor bishi ekta shocking ghor ase. Bera ghor ekta thakise, moi etu nadikha bila apni ke explain kuri dibo. Etu opor te pani ase. Aru second te 5 jon sabo, 10 jon sabo, manu, aru Semi Vlog etu bi mention kurina ase, moi donation loi thakise poila, etia poisa loi ase, thik ase. Poila moi donation loi ase koile to 4,50,000 enika keneka ahibo? Donation to manu willingly diye to. Kunba 100 diye, kunba 200 diye, kunba 500 diye. Are moi Christian manu notun hoise, thik ase. Semi Vlog to Isor jani ase to. Semi Vlog nijor pra poisa likhi thakise to. Tai pra hodai 2000, 3000, 1000, kote kote. Tai he loi, moi ketia bi hisab bi nakore. Sham te tai moi ke poisa ani kena diye. Ketiaba 2000, ketiaba 3000, ketiaba 5000 bi hoi jai. Tai iman tak misa koa to. Isor logote tai misa koi kena enia to na bhal nai. Tai ke Bible te kosom khabole dibi. Tai nijor pra etu poisa likhi thakise, nijor pra etu poisa ani kena di thakise, 3000, 4000. Hodai bemar manu khan sala, tai he likhi thakise. Tai bi ekta moi la, etia moi la kineka employee khan ase, tineka tai bi ekta employee he thakise. Kam nai, YouTube loi kena berai thake, eku kam dhanda nai, manu la scooty loi kena berai thake, tel dhalibole poisa nai, moi tel dhale. Sham hoile 500 taka diye, tai mon khushi. Etu pra hodai ahi thake. Are di thakise, morom kuri thakise, bhai nisna. Moi plain manu, bahar manu hobo pare. But hoile bi manu ase to moi bi. Etu duijon manu karne, khali tinjon manu karne. Tinglem Konyak aru Max Naga Vlog aru etu Semi Vlog karne. Mokokchung te treatment lobo para nai, manu khan etu Tuli te lobo para nai, aru Tuensang te lobo para nai, Tobu te, Ukha te, Aboi te, Mon te, Tizit tak moi jabole thakise, takhan bi bemar tu lobole para nai. Etu pra Semi Vlog to koise, mention korise, tai mithatel dhale, mithatel dhale, tai 3 mahina te etu bi jania nai ki etu chuku laga medicinal ghee ase, medicated ghee ase. 3 mahina te tai etu tok hikibo para nai, moi la personal life to kineka tai jani jaise. Mithatel dhale chuku te. Etia etu huni kena kunba bosti manu khan mithatel dhalile kineka hobo? Tinglem Konyak tu sabi, tai chuku te biscuit dhali ase. To tai ke etu hiki kena, tai manu khan jodi eneka hiki kena wrong treatment nijor ke nijor kore, manu ekta la zindagi kharab hoi jabo. Tai chuku te biscuit dhali ase, pokor te pipe dhali ase, tai bi paribo. Sabi sida sidi video te. Suku te etu biscuit khan bonai kena ki ki bonai ase, takhan etu video khan ke bi moikhan dikhi thaki na ahi ase. Etu khan toh moikhan use kuribo paribo. Pipe toh kineka gusabo, kineka olabo, etu khan toh aram se moikhan paribo. Etu karne toh Tai bi paribo. Are bhai, apni government authority ase, apni ahi kena, are apni la certificate ase, license ase, moi nathaka time te apni ahi kena eneka moikhan ke badnam kura bishi beya kotha ase. Etu pra moi koi ase, morom pra. Etia moi la clinic te bi moi bemar manu sabole jabo napare, iman tak moi ke kuri dise takhan pra. Moi ke bazar te manu khan dikhibo napare. To etu la moi ke clarification to lage, morom pra kiman pare ase manu khan. Etu to right to lage lage. Moi etu clear, moi Nagaland chari dibo eku nohoi. Moi yate pra jai jabo aru ketia bi moi ghuri na bi nahibo. But hoile bi moi ke clarification lage. Etu kun la koa pra tai kurise, kun la koa pra, kun la poisa khai kena tahan enia kurise, etu moi ke answer dibo lagibo. Kile Max laga logote, Naga logote moi eku dushmani nai, Tingleng Konyak logote moi eku dushmani nai, moi Moi Semi Vlog logote eku dushmani nai, moikhan iman bhal para friend circle ase, but kun para takhan la brain wash kurise, kun para takhan ke enia kurise, itu moi janibole mon. Morom para kiman manu sai ase, moi ekta manu la hisab te moi ke sai dibi, moi aji tak kiman bi kurina ase, moi la YouTube te thousands of testimony manu la video ase. Moi bhal hoise de, moi bhal hoise, moi Isor nohoi, sob manu bhal hoi jabo enia nohoi. Etia moi ke sob manu aji din te bi 10ta nisna ahi jaise, moi ke refund dibi koina moi bhal hua nai. Itu video khan sai kena. Kunba 500 taka di kena malish kurise, ekbar malish kurise, moi bhal hua nai, moi la poisa di. Taike moi adha ghonta pura malish kurise takhan ke. To itu 500 taka dise, itu tai. Ajikali apni dusra jaga te khali malish kuribole jaile bi manu 1000 niche te naloi. Moi 500 taka loise, to moi ke 500 taka laga itu adha ghonta malish loise, moi bhal hua nai, moi ke refund di. Manu biswas nathaka hoi jaise. Moi la career pura borbad kurise takhan. Khali 2 taka YouTube te pabo nimite. Ekjon ke dikhi kena aro alag alag YouTuber khan upload kurina moi ke enika badnam kurise, takhan bi 2 taka pabo nimite. Judi itu takhan guilty ase, morom para takhan laga kiman bi takhan YouTube te poisa paise, itu khan poisa pura moi la church ke dibo lagibo. Semi Vlog hobi, se itu Max Naga hobi, aro kiman kiman YouTuber khan. Judi moi la clarification yate hoi jaise, moi right ase, to itu pura poisa, kiman poisa takhan la itu YouTube te ahise, itu maaf mangi kena moi la church ke, moi ke nadibo, moi la church ke dibo, aro 10ta dukh manu labh pabo lage itu la bodli. Itu moi la demand ase takhan lote. Takhan lote takhan maaf mangibo lagibo itu nai, nalage moi. Nohole moi Semi Vlog ke bi moi, taike moi army khan ke koi kena moi taike case kuribo pare. Moi Max Naga Vlog ke bi moi defamation case dhalibo pare. But enia nohoi, moi phutani la nohoi. Moi humbleness para koi ase, moi ke itu nalage. Judi apni wrong ase, to itu poisa pura moi la church te jabo lage. Kiman poisa moi ke misa koi kena apni khan kamaise, itu poisa pura moi la church te jabo lage. Moi la church te dukh manu khan apni la itu, moi loss hoise eku nohoi. Moi la zindagi biya hoise eku nohoi. But apni khan moi la zindagi biya kurina kiman poisa loise, itu poisa tu apni moi la church ke dibo lage. Tate moi la church tak, moi la mati tak bi moi lobole para nai aji tak. Bishi try kuri thakise, para nai. Apni khan moi ke bishi biya para, moi etia tak aji date 4 para loi kena etia 4 baji hobo loise, moi etia tak ghuma nai. Bahar te jabole na pare, sobji lobole jabole na pare. Moi la kutta duita moi thake, moi logote moi la kutta duita tak la bi moi pet nari lobole jabo para nai. Iman tak apni khan moi ke enia kuri dise. Khali 2 taka apni YouTube te pabo nimite. So public khan ke moi bishi thanks di ase, moi plain manu hoile bi moi ke public khan bishi support kuri dise, bishi morom di dise. Moi jane moi ekdin moribole ase, but hoile bi bhoi nakhai kena moi Isor la faith rakhi kena moi theng para etu para, are apni khan iman famous khan ase, ekbar enika kuribi na, ekta church ke enika modot kuribi na. Max Naga sabi na, ekbar enika modot kuri sabi na. Semi Vlog sabi, iman modot kuri ase manu khan ke. Max Naga bi ekbar enika kuri na sabi na. Thank you so much. Next video te apni khan ke log kuribo. Morom pra. Judi moi hosa ase apni khan la usor te, morom pra comment kuribi. Aru share kuri dibi, please.